Pasa esaki ta ku, ta ku, ta ku. Pasa esaki ta ku, ta ku, ta ku. Pasa esaki ta ku, ta ku, ta ku. Pasa esaki ta ku. Di 5 pa 7, di Michel Fulbomente. Interview ku yen hende. Aki si tin ambiente. Bon show, bon show. Mane pa nunca wak. Bon show, bon show. Bo no por lubida. Bon show, bon show. Chisme pa bo ta kla. This is Recharge Radio ku Brian D. Di djaluna pa djabierna na. UFM 98.9. Well, no sei, no sei bega sin que na como primitivo awe un dia llena com informação também, sí. Exacto de 5 horas mais 30, se identificando si entrevista de dia na caminho. Combinação muito também de ATIA, lo qual ta Aruba Trade and Industry Association, awe tarde, Pa nos kombersá riba konferensia di liderago na Dina Kaminda. Kombersá we tardi ku uh, Gerrit promé. Gerrit, kon bai? Bon tardi. Kon gosta? Bon tardi. Danki pa e muchanan, no? Si, uh, Excelente, wow. mi Sí, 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 sí. De basta classic. Maar we doen mucho ainda, no? Pero, hey, thanks, thanks voor e espacio. Nos ta kinan ku full nos team eigenlijk. Esaki ta Atia, dus loke hende ta wak tres, ta bai skucha tres voz, esei ta Atia. Nos office crew. Nan ta, ja, nan ta e, e pilarnan tras di e evento. Dus nos ta bai papia un tiki erover pa wak i, i pa get the people excited pa e speakersnan ku ta bini djafó, tur e, e local speakersnan, e eventonan ku ta bini rond di dje, pasobra no ta un evento so, e ta bai ta letterlijk tres evento. Wow, wow, excelente. Pa nos kuminsá un rato riba lokual ta e konsepto di e konferensia akinan. Konta nos un rato di esaki. Bon, e konsepto aki no ta algu, e ta, liderá ta algu nobo. Den pasado ATIA ta tin Women in Leadership Conference, ku tabata un di e konferensianan mas grandi focused riba e damasnan di Aruba, e professional ladiesnan. Despues di pandemia, e aña aki no den nos strategy sessions nos a nos a disidí huntu ku board ku nos no kier hasi esei mas. Nos kier algu full inclusive. ATIA ta un un inclusive company of un inclusive vereniging, no un company. Y pa nan a challenge nos pa bin cu algo nobo. Come with something completely new. Challenge accepted. Nos a cuminsa brainstorm, nos a cuminsa survey local leaders nan, nos a cuminsa wak kico echt mester. Anto e, e, e idee a bin over di echt bo purpose, finding your purpose, finding bo sa bo propósito, bo power. I asina eigenlijk e liderá, dus e lider den e palabra, dus bo tin ku komo un lider, bo ta liderá bo kompania, bo ta liderá ful bo bida eigenlijk, pasobra bo bida ta den bo man. I asina ei e ball kept rolling, names, bo sa tur e nòmber grandinan di tur speaker grandi di mundo a pasa, pero ya, mi sa wak budget tambe. Nan no ta barata, Pero ora nos a, ya, echt get it rolling y, y bin cu e conceptonan, papia cu hendenan, people got excited, papia cu international speakersnan, dus nos ta bay tin Melissa Nova, cu ta un human centered design specialist, el a skibi dos buki, e ta bay usa Aruba, e plataforma di Lidera awo, como su pilot pa su buki nobo cu e ta bay launch net despues di Lidera, e official launch ta October. Pero door ku e ta bai hasi un world tour despues ora e buki launch, e ta bai usa nos plataforma akinan, e konferensia aki, pa splika over di e buki aki i i us'é komo un pilot pa get her her act like e ta bai hasi. Tremendo, tremendo. Esei ta esei ta great news den e kaso kinan pa lokual ta bira nos isla tambe komo inspirashon. Sí, sí. Melis tin tin afikshon ku Aruba kaba. El a bin Aruba varios bia, el a hasi trabou na Aruba. Aunke Aruba ta chikito, nos tin nos tin par di kompania ku tòg ta willing pa invest den den world leadersnan pa ku kultura i i ya human biaha human centered design. I e ke bin bèk, e tabata full excited, el a ègt kere den e proyekto tambe e konsepto pa Aruba pasobra e konosé e isla. Dus einan nos a bin ku ya nos nos a bisa wèl sa Let's let's do it. Y ja, y djeinan, as soon as the ball got rolling, de manera sneeuwbal effect, no? But, But, nos a haña un otro, un otro speaker, pero esei awor nos ta bin kuné na november. Paso, ja, den, when everything started rolling, nos a haña e, e, e great news ku Trent Shelton tambe ta bai join us. Nice, nice. Trent Shelton, mi ta kere, si... Ja, si hende no conoce, I highly recommend you pa bay busca ken guy aki ta. E ta one of the top motivational speakers na mundo. E guy aki ta, when he's on stage, he's in front of stage, dus in front of 20 pa 30 mil hende. Dus awor bo ta bay haya den un setting cu 400 hende, 450 hende max. Dus very limited, very mas, very, yeah, cozy. Dus that's where we want to go with it. E ta bin pa echt saca bo purpose. E ta awor riba full un purpose journey. Dus that's why he's coming pa siña nos hierover. Correcto. Mi ta kere dos strong headliners pa boso tin pa locual ta bira e conferencia kinan. Tambe a ser explica cu ta multiple events ta. Den caso cu nos tin Lucy tambe hunto cu nos pa nos conversa un rato riba e contexto di e multiple events kinan tambe cu ta bay tuma lugar. Lucy, bon tardi, con bay? Bon tardi. Danki trobe pa invitacion. Manera cu Herrick a menciona, e biakinan no ta un conferencia so nos ta bay tin, nos ta bay tin diferente otro evento rond di e conferencia aki. Un cos cu tabata pa hopi importante cu nos a logra haya Trent Shelton kinan hunto cu nos, tabata e kier a forma parti mas y comunica mas y link mas cu e studiantenan, e student athletesnan kinan na Aruba. Dus esey ta eigenlijk su goal tambe apart di haci e conferencia kinan. Anto eri dia 26 di augustus, cu ta djabièrnè, nos lo tin eri un student athlete event, unda cu nos ta invitando diferente organisacionnan di sport pa asina join Trent Shelton eri na Marriott Ballroom. Tremendo. Tremendo. Mi ta esey ta algo hopi hopi great mes. So tin hopi bia nos tin asina tanto talento kinan. Anto net e pushenan, den e caso kinan esnan cu esnan cu ta ta duda, just check out locual ta NFL. Correcto. NFL. Si den e caso kinan e guy kinan ta conoci tambe pa locual ta NFL. Dus mi ta sigur cu e parti kinan ta bay ta super inspiring tambe pa locual ta nos youth athletes nan den e caso. Correcto, sigur cu si. Nos ta haya hopi, nos haya varios organisacion caba ta ta reach out na nos pa asina make sure ku nan tambe wòrdu inkluí. Nos ta proba di duna kada un organisashon tòg un chèns. Nos focus lo ta ègt young athletes, dus di edat di ongeveer 14 pa 18. Anto pa ègt focus pa wak eri pa nan haya e motivation, pa nan haya inspirashon, pa nan por sigui den nan den nan deporte tambe. Excelente, excelente. Y tin un evento mas de cas, esta di dos. Correcto. Correcto, okay. Apart di e Student Athlete Event, nos tin tambe un meet and greet event, cu ta eigenlijk special pa nos innovators nan. Dus cu nos, mas despues nos lo bay mas den detalles di nos tickets nan. E parte di innovators tambe ta hopi di nos sponsors nan cu ta yudando nos cu e event kinan. Anto anan nos lo ta invitando cu lo join nos pa e meet and greet event unda nan ta bay haya oportunidad pa asina conoce one on one e speakers nan unda ta Melissa Nova y tambe Trent Shelton. Tremendo, tremendo. Nos tin cu nos tambe Rosha. Rosha, con bay, Rosha? Bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Nos bay conversa un rato riba locual ta bira e ticketing na esnan cu lo kier tickets. Mi ta sigur están escuchando actualmente y vooral e parte cu ta bay inspira locual ta bo carrera. Conta nos un poco di e tickets nan, con esaki tin cada en otra pa tur esnan cu lo kier atende e conferencia aki. Ok, manera cu Lucia a bisa awor, locual ta trata di student athletes evento, esey nos lo tinele full gratis, pero solamente pa student athletes nan. Y nan nos a pidi pa tur e coaches of e head di e organizations nan di deporte pa tuma contacto cu nos, pa manda nos informacion di cada un di nan student athletes, pa asina nan nos por registra nan. Awor aki nan actualmente nos first movers tickets nan ta full sold out. Maar wak, Si. Si. Bien, tremendo. Nou, we That's basta good lihe, news. nou we basta lihe. Dus awor aki nan e next stop den nos early bird section. Bayan Melecina ta nos early adopters, cu el a bira 200 florin. Esey ta solamente, solamente, solamente available riba pay.away. Si ta desea di cumpra via nos, pasobra bijvoorbeeld bo no tin pay.away of bo kier help cu esaki, por contacta nos y nos por manda bo instructions con pa bo download y link bo pay.away app. Pero si no, si bo no tin el, anto bo kier toch cumpra, e lo gewoon bay na nos adopters price, dus nos general price cu ta 225 florin per persoon. Esey lo ta available tambe via pay.away, pero despues cu nos early adopters keda cla. Of si no, gewoon via nos direct na ATIA. Por contacta nos na nos telefon di 582-7593. Of por manda nos un email cu cuanto tickets bo ta desea, pa cuanto persona, etcétera, na info@atiaaruba.org. Ta un solo A. Y tambe pa locual Lucia bisa awor y nana, nos tin nos innovators cu ta nos VIP. Esey ta encera cu bo ta haya pa bo conferencia mes dia 27 y tambe bo entrada pa e meet and greet pa e dia prome. Wow. Esey si ta $200 pa persona, dus 350 florin. Y esey ta solamente available via nos mes na ATIA. Tambe boso por contacta nos via number di telefon atrobe 582-7593 of via email info@atiaruba.org. Si boso kier mas informacion over di e speakers nan of over di e pricing of anything, whatever cu boso nan kier wak, lo por subi riba e website cu ta lideraconference.org. Tremendo. Mi ta wak tambe riba boso Facebook, ta tambe ta tin plenty of information, entonces nan tambe cu ta riba Facebook awor aki nan. Subi di biaha ta bou di Aruba Trade and Industry Association. Bo ta wak tur e detalles tambe riba. Maruselin, un bes mas e number di telefon y e email, mi ke nan e number di telefon bia mas pa tur esnan interesa den e tickets. E number di telefon atraves ta 582 7593 y e email ta info@atiaruba.org. Tremendo, tremendo, tremendo mes, amo. Nice! Kijk, tu cosa bai tuma lugar den e caso kina, lo cual ta bira e conferencia kina mete sigur ta bai ta algo sumamente grandi tambe. Bon invitacion pa nos comunidad, tuma contacto awor kina mes of sea ta via pay.away tambe, busca nan ticket pa e tremendo conferencia. Yes, manera Brian a bisa, nos, nos ta, nos team ta invita tur hende pa bin e conference aki. E ta bai ta un conference echt algo totally different, something fun ku nos ke hasi. I un eye opener pa Aruba. E idea ta pa nos tur crece di esaki. Dus everybody come in, e ta un limited investment den bo mes bo por wak. Cumpra bo ticket awor riba pay.awe, tuma, take advantage di e prijs rebaha. Paso e prijsnan ta bay subi, manera no e kaartjenan ta bay, mi ta kere pa mañan prijs lo bay e adopter level. Tin 17 ticket nan wak a sobra riba pay.awe. Pa gruponan y companianan cu ta interesa, feel free pa contact nos, manera Roosje a bisa. Follow nos riba tur nos social media nan, get your tickets, come out. Y mi ta kere sigur sigur esaki lo ta bay ta un evento y un conferencia cu ta bay keda bin bek di ATIA y di nos tambe. Dus nos ta haciendo cu un placer. We hope you guys join us. Y yeah, call us, follow us riba social media again y we'll see you guys aki 3 siman. Tremendo, excelente. Thank you guys, thank you, thank you. Asina tabata e muchanan di ATIA. Tremendo conferencia tambe, Lidera na Caminda. Sí. Hey, wara, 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 wara. No, sí, no, sí, no, sí, no, sí, Lucio rato, sí, ni grande, no, pero me conocerá. Yes. Espacio te Sigur, digo. Sorry, no, mi kier just agrega algo con no riba dje, cu e evento aki ta prome bia nos ta haciendo e, dus e Lidera Conference, nos ta hopi excited pa tine aki 3 siman, unda cu nos por tine hunto cu e hendenan cu lo bin join us, dus nos participantenan. Un evento di e magnitud aki nan, claro, nos no por haci nos so. Dus nos kier bisa un danki tambe na nos sponsors nan cu from day one a support nos. Una nos main partners nan pe aña aki, pe event aki ta Setar y tambe Aruba Bank. Dus danki na dos nan tambe cu a support nos from day one. Y tambe nos tin sponsors nan como supporters nan cu ta FCCA y tambe ATA cu ta joining nos tambe pa asina yuda hasi e event ki nan gewoon un successful pa make sure cu tur hende enjoy it tambe. Excelente. Mi ta kere pa agrega e official radio stations nan ta bay ta Cool FM y Fresh FM como supporters tambe. Ja, o Alex no por back out. Pero nan ta cu nos y tambe nos tin nos believer levels nan tambe cu ta Romar y Elite tambe ta un di nos believers nan. Dus nos no ta usando e, no, e palabra sponsor, but we use different types of words. Nos usa business terms, nos un business. Dus danki na nan, echt sin nan, this would not be possible. E prijs lo ta impagabel basically si. Well, impagabel no, un bigger investment. Correcto. Well, thank you guys. Y nos ta sigur cu 3 siman sin falta. Eso, hey, sí. Tambe nos tin informacion di locual di Lidera Conference. Nos tambe tin mas informacion tambe. E siman cu nos dilanti, pero scucha. Estamos oficialmente radio oficial di conferencia.